Ӕрыздӕхт денджыз ӕмӕ уӕлдӕфон тохтӕй. Алкӕцыйы дӕр Фыдыбӕстӕйы хӕсты ирон салдат намысджынӕй ххӕст кодта йӕ хӕс. Сӕ хъӕбатырдзинадыл дзурӕг ма у уый дӕр, ӕмӕ 1945 азы дыууын цыппӕрӕм июны Уӕлахизы цытӕн парады ирӕттӕ хайад кӕй райстой 47-ӕй. Уый у нӕ адӕмӕн сӕ иумийаг ӕнтыст ӕмӕ уӕлахиз. Фыдыбӕстӕйы хӕсты салдаттӕн рох не сты сӕ бирӕ фыдӕбӕттӕ. Нӕ хъӕуӕй ацыд хӕстмӕ 300 хӕстоны ӕмӕ фӕстӕмӕ се мбис нал ӕрыздӕхт. Нӕ хъӕуӕй ацӕуӕг хӕстонтӕн ӕвӕрд ӕрцыд цырт 1905 азы. 2011 азы ӕрцыд ногӕй реставрацигонд. Уыцы салдаттӕй алчидӕр у фӕзминаг, хъайтар, мах сӕ зонӕм, мысӕм сӕ сӕрмагондӕй алкӕй ном дӕр. Кад ӕмӕ уын цыт нӕ буц хӕстонтӕ!